وقفة موسيقية ورح نعطيكم موعد ب 9 سبتمبر لحفلة استثنائية بفتقة. لنحكي أكثر عن هالحفلة، أول شيء بنستقبل السيدة جمى ناجموس. أهلا وسهلا فيكي. ميرسي. حضرتك ممثلة عن دار سيدة الجبل. صحيح. بفتقة، وضيوفك هن فرنسيين، رح نحكي معهم باللغة الفرنسوية. أعرف أول شيء عن سيد لوران جيباوسكي اللي هو بيغني وبيلحن، ومعه سيد جودفوا سيزيك على الكاخون. Bienvenue, voilà, je veux juste te présenter vos prénoms. Voilà, vous êtes à Beyrouth pour un concert dont on va parler avec Joumana, un concert que vous donnez à Fatah le 9 septembre. نحكي بس شوي أول شيء عن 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 هالدير. أكيد. هلا هو ان فات منه دير، هو دار. دار. نحن تابعين لرهبات العائلة المقدسة المارونيات، عمرنا أكثر من 40 سنة. بالأساس تأسسنا أو الجمعية أسستنا حتى نقدر نستوعب أكبر عدد ممكن من الأشخاص اللي حابين أنهم يعملوا خلوة روحية أو رياضة روحية بمكان رائع. ما بعرف إذا أنت زرت دار سيدة الجبل، هو موجود بآخر قد ما أول فتقة على تلة مع هيك 360 degree panoramic view، ولا أروع من هيك. بهيدا المكان شوي وشوي صرنا نستقبل حتى مؤتمرات سياسية، نستقبل أشخاص حتى حابين يمضوا هيك عطلة صيفية، بس مهم بجو من الرواق. هذا أهم شيء، إن البيت صحيح كبير فوق، نحن من ساعة ممكن نستوعب لأكثر من 300 شخص بالليلة، ولكن بتوتال بيس ورواق. نعم. شو الخدمات بتقدموها؟ يعني هو بس استقبال، انتو دار مفتوح للناس اللي بس بدهم يغيروا جو، ولكن بتقدموا منامي؟ بتقدموا؟ نحن بنقدم منامي، عنا 109 غرف، بنقدر نستوعب قلت لك منامي لتقريبا 300 شخص بالليله. اوكي. اذا بتشوف الاوض، يعني صحيح نحن تابعين لرهبات العائله المقدسه المارونيات، ولكن الاوض مجهزه كانك بفندق، لانه نعم. كل غرفه مع الحمام تبعولها مع كل التسهيلات والامينيتيز فيها. وشو وصلكم لفنان هلا رح نحكي عنه مثل لوران، فنان ملحن مغني صحافي، او كان على القليله كان صحافي، بس حدا سافر الدنيا وبرم الدنيا، كيف تعرفتوا عليه وكيف فكرتوا انه تقدموا سهره معه؟ بصراحه رئيسة الدير يلي هي هلا مسؤوله عن دار سيده الجبل الاخت جوسلين شهوان، هي كانت بفرنسا عم تدرس، عم بتكفي علومها، والتقت هونيك بلوران ولفتها بانه هو مش بس بيرتل، هو عنده ميسيون، في عنده اختبارات حياه بينقلها من خلال الكلمه واللحن، وحبت بانه تنقل هذا الاختبار على لبنان، واول ما صار في فرصه استقبلته عنا بدار سيده الجبل. هالفنان اللي عم نحكي عنه لكن صار له اكثر من 30 سنه بيبرم العالم، بيبرم البلدان كلها، 40,000 كيلومتر بالسنه، يعني بعتقد كانه كل سنه برا من الارض كلها. جو بارل ان تو بو دي ديستانس كو باركوري كو باركوري دوبي 30 ans. فوالا اسكو اون شانسون لو تور دو لا تير شاك اني. Est-ce qu'une chanson change le monde, et est-ce que vous êtes toujours convaincu de cela après 30 ans de mission? Complètement convaincu. Ça peut paraître un peu gentil, naïf de dire ça, mais je suis complètement convaincu. Je vais vous dire pourquoi. Parce que depuis presque 30 ans, je rencontre des enfants, des personnes âgées, toutes les générations, des familles, des gens dans le besoin, des gens pleins aux as, des gens de tous milieux sociaux, de toute religion, parce que je suis très engagé dans le dialogue interreligieux. Et c'est pour ça que j'aime aussi le Liban, parce qu'il y a des différences qui ne sont pas toujours faciles à vivre, mais qui sont une chance, je pense, pour notre monde. Et ce que je découvre en chantant avec les gens, c'est que ça éveille quelque chose. Le fait de chanter ensemble, ça nous rassemble, ça nous unit. La musique est un langage universel. Et c'est en ce sens que la musique, quand en plus il y a un message que j'essaye de donner, qui est celui de ma foi comme chrétien, mais je ne viens pas vendre ma soupe, je ne viens pas faire de la propagande, j'essaye de délivrer un message qui est celui de l'esprit. Et je pense que l'esprit nous rassemble, la musique nous rassemble, et en ce sens-là, je vois comment des gens ont pu bouger, évoluer, ouvrir leur cœur, ouvrir leur esprit. Vous savez, open your eyes, quoi, hein, c'est cette idée, open the mind, cette idée d'élargir ses horizons. Et je pense qu'une chanson, non seulement elle peut contribuer à élargir nos horizons, elle contribue à nous unir. Quand on chante ensemble, on est plus fort, on est unis. Et puis, c'est quelque chose qu'on mémorise en plus de ça. Je ne sais pas si vous vous souvenez de ce que vous ont dit vos professeurs à l'école, mais je pense que vous avez tout oublié. Par contre, il y a des choses que vous n'oubliez pas, c'est les chansons que vous avez chantées quand vous étiez enfant. Personne ne les oublie.
voyez. Et ça, c'est la seule chose qu'on n'oublie pas, c'est la chanson. Et c'est pour ça que je suis très heureux de chanter. بملخص سريع رح أقول إنه نعم بعد لورام مؤمن بقدرة الأغنية لتغير الحياة وخبر عن خبرية مهضومة مزبوط نحن ما بنتذكر شيء من المدرسة غير الأغاني اللي تعلمناها ما بنتذكر الدروس ما بنتذكر غير بركة مسحات قليلة والأغاني اللي تعلمناها Est-ce que c'est un concert religieux, spirituel, profane? C'est une très bonne question. Alors, non, ce n'est pas un concert religieux, au sens religieux, rituel, etc. Ce n'est pas non plus un concert profane complètement, parce que, évidemment, mes chansons s'inspirent. J'ai une double, comment on va dire, une double source d'inspiration, qui est à la fois l'actualité, et en même temps, parce que ça m'intéresse, de réagir à l'actualité, aux attentats, à la question de l'immigration, des réfugiés en France, par exemple. J'ai des chansons sur les Roms, sur, voilà, et puis sur l'actualité du monde, sur la guerre et la paix, sur la différence. Donc je dirais, dans les trois termes que vous avez utilisés, celui qui me convient le mieux, c'est spirituel, effectivement. Parce que je crois à la force de l'esprit, et je crois que si les religions, parfois, peuvent nous diviser, parce que c'est ce qui se passe, malheureusement, je pense que l'esprit peut nous rassembler. Et que si chacun, qu'on soit juif, chrétien, musulman, et même athée, agnostique, je pense que l'esprit souffle où il veut. Et que si chacun cultive en lui sa vie intérieure, son espace intérieur, et se laisse porter par l'élan de la vie, je suis convaincu, et puis que chacun essaye de vivre vraiment l'esprit de sa religion, parce que je crois qu'aucune religion ne prône la haine, hein, aucune. Après, il peut y avoir des dérives fanatiques et sectaires, nous le savons bien, mais aucune religion ne prône la haine, c'est pas possible. Eh bien, si nous vivons en fidélité avec ces traditions différentes, et en même temps à l'écoute de notre cœur et de notre esprit, je pense que ça peut nous rassembler. Donc j'aime bien l'expression concert spirituel, oui. Concert spirituel avec témoignage un peu de vie, voilà. Oui, oui. لكن روحي منقول روحي هالحفلة خلينا نسمع ما زلنا عم نحكي عن هالموسيقى je propose qu'on commence à écouter une chanson donc vous composez vos propres chansons vous écrivez vos propres paroles Godefroy vous aide avec cet instrument voilà qui vient d'Amérique latine l'Amérique latine qu'on appelle le caron mais il paraît qu'au Liban on dit caroun alors avec le R que je ne sais pas prononcer exactement خلينا نسمع لكن من أغاني من تأليف وكلماتهم من كلمات لوران بمساعدة غودفرو. Alors c'est une chanson, si je peux dire juste un petit mot, à ceux qui rêvent sans fin, parce que je crois que justement, être humain, c'est aussi rêver, pas dans le sens de buller, de rester allongé sur son lit, mais de rêver à un avenir possible. Je crois qu'il faut que dans la vie, on ait une dose d'utopie. C'est très important parce que c'est ça qui fait changer les choses aussi. Voilà. À tous ceux qui rêvent sans fin, à ceux qui ont encore faim, je voudrais redire ô combien le monde a besoin de chacun, de nos cœurs et de nos mains. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. Et je chante, chante, chante et je chante dans la nuit et je danse, danse, danse et je danse sous la pluie. À tous ceux qui veillent en secret, à ceux qui cherchent la paix, je voudrais redire ô combien le monde a besoin de chacun, de nos cœurs et de nos mains. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. À tous ceux qui le feu, à ceux qui sont amoureux, je voudrais redire ô combien le monde a besoin de chacun, de nos cœurs et de nos mains. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie.
pouvez chanter avec moi, hein. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. À tous ceux qui gardent l'espoir, à ceux qui prient dans le noir, je voudrais redire ô combien le monde a besoin de chacun, de nos cœurs et de nos mains. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. Et je chante, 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 et je chante dans la nuit, et je danse, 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 et je danse sous la pluie. Et je danse sous la pluie. Merci Laurent, merci Godefroy. La Ken Balkalimé. J'espère que vous avez chanté avec moi. Hein. Je chantais dans mon cœur. Voilà, c'était très fort, mais c'était dans mon cœur. Voilà, c'est intériorisé. Kalimé de Bossita, Alhan Bossita, mais un peu de temps fiha. ورسائل يعني واحد ما بيقدر يبقى غير حساس لا لما بتقولي بأغنية إنه كل واحد منا له أهميته، كل واحد منا له دور يلعبه، صح. وكل واحد منا مطلوب يحط قلبه وإيديه، يعني أفعاله مش بس وجوده، يعني يكون عضو فعال بالمجتمع. هذا اللي كل واحد منا بحاجة له، يعني حتى يلي بينكر بيقول أنا مش بحاجة للحب، مش بحاجة للانتماء، بس بيكون ديب داون هو بحاجة لألون، عم بيسعى لألون. وعن جد هو كتير بحط هذا الشيء، يعني بيجسد حسيسنا نعم. ومشاعرنا بهيدي الكلمات. ولاحظت انت قدي سامبل، يعني حتى انا اول مره بسمع هاي الترتيله بلشت غني معه الرفران، انه هيدا الاساس، انه نكون مبسوطين وعم تلمسنا الكلمه وعم نقدر نحن نتفاعل معه. Laurent, vous avez déjà visité Beyrouth dans votre passé. Vous avez été journaliste. Voilà, vous n'êtes plus journaliste. Aujourd'hui, vous avez pris ce genre de rôle. De... En fait, c'est plus compliqué que ça. Oui, c'est je plus mène compliqué. De front. J'ai une vie de fou heureux. Hein. Mais c'est plus. Non, je mène de front. En fait, je suis encore journaliste. D'accord. Et chanteur. Ouais, ouais. Et voilà, c'est des journées bien remplies. J'ai l'impression que vous avez donc visité beaucoup de pays et que vous écrivez voilà au feeling ce que vous ressentez, ce que vous témoignez. De par vos visites au Liban, vous parliez des Roms, vous parliez de certaines cultures, vous parliez de certaines personnes en difficulté. Lorsque vous visitez le Liban, vous avez envie d'écrire sur quel thème, sur quel sujet ? Alors ben, j'ai envie d'écrire sur un thème qui me tient très à cœur parce que je le vis personnellement à Paris. J'habite à Paris hein, et j'anime à Paris un groupe interreligieux depuis 15 ans où nous allons nous rencontrer souvent entre juifs, chrétiens et musulmans. Nous organisons des fêtes de la fraternité, nous allons dans les lieux de culte les uns des autres. Donc nous invitons à l'église les musulmans et les juifs. À la mosquée, nous allons juifs et chrétiens, et ainsi de suite. Et donc c'est peut-être qu'au Liban, c'est sur ça que j'ai envie d'écrire, parce que vous avez un pays qui est magnifique, avec vos 18 ou 18 et demi communautés, je ne sais plus, il paraît que c'est plus tout à fait 18. 18 trois quarts selon les derniers. 18 trois quarts selon les derniers, voilà. Et je pense que ça, c'est vraiment une chance, à condition, c'est une chance à quelques conditions, ouais. Et notamment l'une des conditions, c'est que ça ne soit pas des communautés ghetto. Et voilà, alors je ne veux surtout pas faire la leçon à personne, hein, mais je vous dis, moi, de l'extérieur, comment je rêverais que ces communautés, peut-être, se rencontrent davantage et qu'il puisse y avoir des initiatives communes. Parce que vous savez, la question pour demain, pour le 21e siècle, on se mélange, notre planète se mélange. Et donc, un village planétaire. Voilà. Et la question, ce n'est pas celle du vivre ensemble, c'est celle de l'agir ensemble. Parce que si nous voulons vivre ensemble, il faut agir ensemble. Voilà, c'est très important ça. مرسي لوران كنت عم بسأل بزيارته إذا في موضوع بحب يحكي عنه أو يغني عنه بعد زيارته للبنان وجوابه كان الحوار الديني ولأنه بالنتيجة كلنا عايشين مع بعضنا وهذا العالم هيك رح يصير جمانة good luck بحفل 9 سبتمبر thank you. أنا حابب أقول بس أنه هي مجانية دخول مجاني دخول مجاني والجميع مدعو مرسي مرسي دات فنو شكرا لكم بريك وامن كمان مرسي